Норуот тыла норуот сүрүн баайа. Тыл сайдыыта аан дойдуга сытыытык турар биир тоҕоостоох боппуруос. Үөһээ Бүлүү улууһугар 2016 сыл саха тылын уонна культуратын сылынан биллэриллэн турар. Онон бу сылы тэрээһиннээхтик ыытыыга тула улуус үөрэх кыһаларын үлэһиттэрэ сүбэ мунньахха муһуннулар. Сиһилии Василена Федотова кэпсиир. Сүрүн дакылааттары мунньах ыҥырыылаах ыалдьыттара Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора Гаврил Филиппов уонна дойду суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Михаил Алексеев, Дапсы Михаля иһитиннэрдилэр. Бу мин өйөбүл диибин, саха тылын кыһалҕатын өйдөөн, Үөһээ Бүлүү улууһа саха тылын өрө тардыахха диэн бу саамай үөрэхтээх ыччаты үөрэтэр дьону мунньаалларара диэн дьэ үчүгэй көстүү диибин. Төрөөбүт тылы өрүтүннэрии боппуруоһа Саха сирин үрдүнэн турар тыын боппуруос буолар. Онон республикаҕа элбэх оскуола бу кыһалҕаны быһаарар үлэни ыыппыттара ыраатта эрээри, ол барыта нэһилиэк таһымыгар буолара. Онтон бу тэрээһин улуус таһымыгар аан бастакытын ыытыллар. Маннык үлэ үрдэ ыарахан буолааччы. Онон бүттүүн улуус дьонноро, оскуола учууталлара, төрөппүттэр, нэһилиэк салайааччылара уонна улуус салайааччылара бары үбүлэһэн, түмсэн үлэлээтэхтэринэ эрэ кыаллыаҕа уонна түмүктээх буолуоҕа диэммин саныыбын. Оҕону уһуйаантан саҕалаан саамай тылы ылынар сааһыттан төрөөбүт төрүт тылга тапталы иҥэрэн иитэр-үөрэтэр, онтон салгыы оскуолаҕа аҥардас уруоктарга эрэ буолбакка, төрүттэрбит үгэстэринэн айылҕалыын алтыһыннаран төрүт культураны иҥэрэр тоҕоостоох. Бэйэтин омугунан сыыйа киэн туттар, бэйэтин омугун билэ-көрө сатыыр турукка кэлэр оҕолору. Инньэ гынан буоллаҕына, бу физмат оскуолаттан элбэх оҕо саха тылыгар үөрэнэ барбыттар. Физмакка буолбакка саха тылыгар. Онтон кэнники гимназия буолтун кэннэ биһи билэрбитинэн 60 чугаатаҕа буолуо. Би аҥардас би оскуолаттан ол саха тылын сылла төрүт культуристалы буолбут, журналист буолбут оҕолор. Киэҥ ис хоһоонноох мунньах кэнниттэн төрөөбүт тылы өрүтүннэриигэ, сайыннарыыга Үөһээ Бүлүү улууһа ханнык хайысхаларынан барыан сөптөөҕүн туһунан көрүк ылыныллыаҕа. Саха тылын уонна литературатын үөрэтиллэр чааһа аҕыйатыллыа суохтаах, кыаллар буоллаҕына эбиллиэхтээх. Үөрэх тас өттүнэн факультативтар эбии дьарыктаныылар ВАД, внеаудиторная деятельность суотугар эбэтэр оскуола компанияны, компания образовательное учреждение суотугар тэриллиэхтэрин сөп. Уонна хамсааһын манан эрэ муҥурдаммакка, сылын аайы тохтоло суох сайдан, кэҥээн бара туруо диэн мэктиэлэнэр. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ.